Hello, subscriber ho, na damdam u nam? Short story episode 3 hi ka bui jeh uvin ka hin bol jou thei pouvin. Hijongle, chomkhat hung kiso vah tan tin, ipi na bol tam na ti jeh uvin. Tunia ipi ka bol am ti ho hi chomcha nan vetsah vinge. Jengpokpi lhang lang hi hiche. Koi lang lang koi koi corona positive ve hitam duty kei ti pot pot ven akilal tabou ve. Mitin lunglai boinan alo suhel tai. Ka miching mithem ho jong alungtong suhel tauve. Mihem asang ajapa bang apu hi. O he silei mite din athu ahahsa nge je. Pakai hin ven la simsa mite hi. Pakai hin ven la tundoh leiset chung hi.